Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sahabat peternak, bertemu lagi dengan saya di channel Peternak Rimba. Selamat malam. Ini saya bikin videonya sudah malam ya, karena saya pulang kerja tadi sudah jam 5. Ini saya akan mereview perkembangan ayam saya yang kemarin ngorok cuma 6 ekor. Perkembangan penyakitnya sudah mulai menjalar ya. Ini tadi saya sudah ganti liter kandang, pengapuran, dan sudah saya desinfektan juga karena ada sekam baru masuk ke kandang, jadi saya desinfektan lagi. Dan ada beberapa ayam saya yang masih terkena gejala ngorok ringan, itu masih saya obati dengan trimezin ya, trimezin. Sedangkan yang parah sudah saya suntik dengan Medoxil LA dan B kompleks yang saya injek langsung. Begitu juga dengan ayam jantan saya ini sudah hari kedua dia kena, dan ngoroknya makin parah. Saya tengok makan pun sudah mulai berkurang. Jadi daripada terjadi hal-hal yang tidak diinginkan, saya akan meloloh makanan ya kawan-kawan. Ntar saya akan loloh. Jadi di sini sorry tidak nampak karena hari udah malam gelap. Saya sudah menyiapkan makan untuk melolosnya. Ini pur, nasi putih, dan tempe kan ya. Saya aduk, saya kasih bawang putih, kunyit, biar ayam saya masih ada tenaga, biar ada tenaganya terus dan terhindar dari hal-hal yang tidak diinginkan. Oke, saya akan loloh. Jadi gejalanya sudah semakin parah ya kawan-kawan, penularannya pun semakin cepat. Makanya saya tingkatkan lagi intensitas untuk penyemprotan kandang, takutnya menjalar kemana-mana, malah terjadi hal yang tidak diinginkan. Dan saya sudah berusaha semaksimal mungkin biar penyebarannya tidak semakin menyebar. Ayam-ayam yang sakit pun sudah mulai saya karantina, dan ayam di karantina di dalam pun sudah mulai membaik dan sudah mau makan. Ini hari ketiga, hari pertama, hari keduanya masih tidak mau makan, hari ketiga sudah mau makan. Tinggal si jantan ini yang masih belum makan.
Oke, ini saya sudah selesai melolongnya, akan saya kasih minum. Ini air minum sudah saya siapkan, jamu, Oke, ini saya sudah selesai meloloh. Ini basah kawan-kawan karena tadi saya semprot aseptik. Nanti akan saya lap, kita masukkan dalam kandang karantina. Kandang karantinanya lumayan hangat kok, sudah saya kasih lampu penghangat. Ini tinggal sedikit, pemboloknya pun sudah terisi. Oke, selanjutnya untuk anak-anak ayam saya akan semprot juga, karena tadi yang lain sudah saya semprot semua, sedangkan anak-anak ayam saya masih belum. Filter kandang juga sudah saya ganti ya. Ini betina-betina saya ada beberapa ekor juga yang terkena gejala ngorok, ini juga betina kup saya terkena snot. Setelah sekian lama tidak ada terjangkit penyakit di musim penghujan yang sekarang, ayam saya banyak yang terkena. Darahnya agak keluar, hanya yang ini masih belum tertular, masih aman yang per ekor. Yang lain juga masih aman sejauh ini, yang di luar pun masih aman sejauh ini, masih sehat. Hanya yang betina jantan ini dan 2 betina, 1 ngorok di dalam, 1 kena snot ayam kup saya. Oke, kita akan semprot anak-anak ayam saya menyemprotnya pakai aseptik. Oke, ini akan kita semprot anak-anak ayam saya biar anak-anak ayam saya tidak tertular, karena kalau anak-anak ayamnya sudah tertular bakal sulit. Sebenarnya menyemprotnya tidak bisa malam ya, karena kedinginan. Cuma ini sudah saya kasih lampu penghangat 100 watt, jadi insya Allah tidak apa-apa. Karena keadaan juga urgent, saya pulang juga sudah sore, daripada semuanya tertular lebih baik saya semprot saja. Oke.
kemana-mana. Semprot semua ya sampai sekeliling kandang. Kandang saya ini becek, susah saya jadinya, pengaruh sama kesehatan ayam-ayam. Insya Allah nanti minggu depan akan saya benahi, akan saya renovasi juga, akan saya tambah kandang di sini dan bikin 2 box kandang karantina untuk ayam-ayam yang sakit nantinya ke depannya. Soalnya ini saya nggak ada kandang karantina, cuma 1 di dalam, jadi agak keteteran kalau lebih dari 2 ekor yang sakit, apalagi jangka waktunya berbeda. Digabung dengan yang baru mau sembuh juga, nanti malah yang mau sembuhnya kambuh lagi. Oke kawan-kawan, simak dan saksikan terus video saya, bagaimana cara saya menangani wabah yang sekarang menyerang kandang saya. Apakah ada ayam-ayam saya yang mati atau malah sehat semuanya. Mudah-mudahan semuanya sehat, tidak ada kematian, biar saya tambah semangat terus. Karena kalau sudah ada yang mati itu agak patah sedikit semangat dibikinnya, kecewa aja rasanya, kayak perawatannya sudah maksimal tapi kok saya gagal gitu. Walaupun ya nyawa hewan ini semuanya sudah ditentukan sama yang kuasa, bukan kita. Tapi saya sebagai pemilik, rasanya tidak ingin ada ayam-ayam yang mati. Meski sakit seperti apapun, saya akan berusaha untuk mengobatinya. Jadi semoga video saya ini dapat menginspirasi kawan-kawan. Di saat kandang kawan-kawan terserang wabah penyakit atau virus, jangan mudah patah semangat. Lakukan langkah awalnya penyemprotan yang seperti video saya sebelumnya. Pengobatan rutin ya semaksimal mungkin, semampu kita lah. Untuk hasilnya kita serahkan ke yang kuasa. Semoga usaha kita, ternak kita semuanya diridhoi dan dijauhkan dari kematian, meski apapun itu wabah dan virus yang sedang melanda kandang-kandang kita. Jadi untuk kawan-kawan peternak pemula, terkhususnya peternak rumahan, selalu semangat. Apapun kondisinya, selalu saksikan, bantu, dukung channel saya agar channel saya bisa berkembang. Dan mudah-mudahan insya Allah video saya ini bisa mengedukasi kawan-kawan semua. Dan semoga kawan-kawan suka dengan channel saya, dengan keadaan yang seadanya saat ini. Saya mohon dukungannya. Oke, saya akhiri video saya sampai di sini. Saksikan terus video-video saya selanjutnya, bagaimana cara saya merawat ayam-ayam saya dan apa saja yang sudah berkembang di kandang saya. Terus sampai berjumpa di next video. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat terus peternak pemula, peternak rumahan.